Au país de Corbière, avem retroubat un musicien ja conegut, Mathieu Hirondelle. Lo podes veire como musicien dins une émission que fa Guerre Mathieu nous parle d'une expérience originale qui commençait pendant le confinement et qui continue ara. L'action commençait pendant le confinement, und am Berunene di Lugiardi, straceren che gli avio decorotos di uno vestio che conosciamo pas. E donc crumperen in camera e la placeren di Lugiardi, una camera che filmo la night, che detecta il movimento e traperen un iris che veniva cada night. Donc pendant le confinement, cada night, plaçaven la camera e cada mattina n'aven relevat. Da qui l'esperienza nasquet, l'embezzo da navere dins la natura, di lo campestre, so che gli avio come i bestios che vediamo pas, quand nos passeggiamo, quand facem di bicicletta. Alla vezza, a me lo meu rolle comenceren tutti dus, erem bravament content, così direm aussi completament pivelats per aquella possibilitat de descobrir ce que se passava di lo giardí e apoi di la natura. Donc passeren, sei pas cant de temps, a pausar les cameres, és a dir, pausar la camera, dins un endret un musí escondut, und hi haurà pas un caçaire que va passar, un passejaire que la prendrà, e pausar de causes per attirar els animals, de pumos, de granetos, un bocí d'osses de poulet, que demoren un poulet del diumenge, de causes de tal, e hi passen encara bravament de temps, aquí. L'objectiu és de fotografiar, de filmar ce que hi ha al costat de l'hostal. C'est una zona semi-rural o urbana, al costat de Carcassonne, e hi havia tot un fum d'un salvazzino que viu una activitat, una realitat que ens escapa quand sem pas aquí tota la vesta sortisson e volia haver un testimoniatge. És pas brico per caçar, és just per caçar d'imatges. Aquell aparell és una càmera infrarouge que filma de zoom, com la nit, amb un detector de moviment que, si hi ha un animal que passa, un ocell, un vent que fa volegar in un branco, enregistra el moviment. Hi ha una corretza que la permet de l'estacar a un arbre e és un musí d'un color camuflatge per demorar discreto di la selva. E és pas qui compte de placar. És pas una càmera professional que costa placar, és just una piccola càmera que se troba sur internet a tarifos acceptables e que permeten aquí de fer una activitat simpàtica. E aquello, come sui musicaire també, m'embestiau de pas aver son, donc la sola diferència l'un e l'altre és aquello fa enregistrar també el son e donc ha un panel solari que és sul teulat de la càmera que donc la pots deixar mai longtemps en plaça e se recarga tot solo aquí. El primer cop que pauseren la càmera, la pauseren 2 setmanes al costat de Carcassonne, pas en naut, era dins una sorta de plano. Demoret en plaça per 15 segundos, i acet pas gran causa, simplement un talls, que vegeren passar l'heu fet. La segunda experiència la tornarem pausa un decenat de segundos al mes de desembre de 2020, és la primera vídeo de desembre de 2020, on aquí vegeren un reinal, 2 o 3 reinals, un folno, de similars, un grup important. E apoi la deixaren pendent un an
Aqui tem aquela zona muito intermediária entre Biro e Bilace, e après Monteren, il y a un endroit qui est Musima et Luen de la civilisation, et aqui começamos a dar isso, des semanas inteiras, tout le temps. Per montare su place amb un ordenador, un lector de carto, e poi recuperar tutte le donades sense tornar davant la càmera. E posàvem de pumos, de mil, de granetos, donc il y a des vidéos de février, de mars et d'avril 2022. Avait seguit l'évolution d'un cabrol. Avió la pell sur les ibanos, et après la pell commençait à tomber, et vedem aussi l'animal qui cambia, qui se métamorphose. Des pizzous jusqu'à l'âge d'adulte, aquí. Et là, on torna a trobar, tornarem muntar amunt per continuar l'experiència. Amb aquella experiència de natura, s'ha posat la qüestió de la difusió. Bon, fa que per nosaltres era plan, mais volíem difudir aquell, ho fer partir amb el món, et donc me permettait de faire une initiation à ce qu'est la rede social en el món rolle. Voglio fare una pagina Facebook di video, ma i diari sono troppo più, donc te voglio pas vedere animate su Facebook. Donc aquí avec la photo un sendeschino, qui è la fotografia de couverture de la pagina Facebook, che s'appelle Chronique de la Pierre de Sel. Il y a també una pagina YouTube che è un site che s'appelle Chronicos de la Pierre de Sel, che sto in train de montar per fare una presentazione per cada video e un site. Espaço encara acabat. Les darreres videos daten d'abril 2022 e après quitterem, perché magari pas el temps de m'ocupar. Ara, quan l'han passat d'intrada, ja n'han tornat a muntar, perquè s'han pas tornat a muntar depuis gairebé 6 mesos. Et donc, on torna a començar, espero que el cabrol que havíem filmat haurà sobreviscut a l'estiu, e veu dir singlar també, i espero que el veiem, veieu que ens l'hem tornat a trobar, farem uno seguido que serà difusido sur les pàgines Facebook e YouTube. Donc, començarem a posar la càmera a costat de l'hostal, que és a costat de Carcassona, e aquí pas jamais de sorpresa, quelqu'un que ne toca la càmera, o il n'y a pas de problème. Après, donc, monterem un municipi nord, pas une montagne, une cola, derrière Carcassonne, et aquí, en dessous, il y a une vidéo qui est sur la page Facebook ou YouTube, où il y a une cassaire qui se va ici, parce que les gousses n'entrent pas de la caméra, ils n'entrent pas, tu sais, parce qu'il y a des granettes, ou des salsicces, ou des pas. Et le cassaire est pas content, mais à la la caméra. Donc, quand on met le pizzou à un pot, donc, alors la caméra est dans un endroit qui est escondu dans des bartasses, est complètement embartassado, per y anar francament carece amb de causos et de vestos espessos, si que nous, l'aeromes vous attrapun, et aquí sont tranquilles. D'un punt de vista tecnic, m'ha calgut suscar, perché d'un cara de lutto, montavi amb la spuma sotto acqua e recuperavi sistematicamente la camera o le due cameras per recuperar le immagini e descargar le carte SD. E bon, fare traffic tutto acqua e come potevi passare le camere senza carto amunt, finalmente per la soluzione era di montare amunt direttamente amb un ordinador portable, un lector de cartes e una collezione impressionante de pilos per las cambiar a cada cop e a tal nos permet d'avisar les cameres en place tot el temps, sense les lavar a l'hostal.